Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ыр кун, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Пултӑр кунӗ ырӑ-ырӑ, ҫупӑрлатӑр ӑшшипе. Савӑнтартӑр темрен пысӑк хаклӑ кӗтнӗ телейпе. Пурне те ӑшӑ салам ҫапла Чӑваш наци телевиденинче вара ир пулсан кӑларӑм хӑйӗн сехетне уҫрӗ. Сирӗнпе ир-ирех вара паян Ксения Алексина. Тата Иван Архипов ирех сире паян эпир тутлӑ ыйхӑран вӑрататпӑр. Асилтерер-ха, туссем, паян юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗ эрне кун. Ҫапла, апла пулсан кӑмӑла ҫӗклеме тата тӗрлӗ хусканусем тума сире илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Уяв ячӗпе, туссем! Ырӑ кун тӑван сана, мӗнле пурӑнан? Эпӗ чӗнсен хӑнана темшӗн эс пыман. Ӗлӗк пурӑннӑ пӗрле, пӗр-пӗрне манман. Халь мӗн пулнӑ-ши пире тахҫанах курман. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Кӳрентернӗ те пуль хӑш чухне сана, эпир тухнӑ пӗр килтен каҫарсам мана. Атте-анне пехилне манар мар нихҫан, ырӑ сунса пӗр-пӗрне пурӑнар ялан. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Пӗрле юрлатпӑр ентешсем! Вӑхӑт ҫулне пӳлме ҫук, вӑл пӗрмай шӑвать. Тур мӗн ҫырнӑ пӗлме ҫук, пурӑнас пулать. Ҫуралатпӑр ҫӗр ҫинче хӑнана кӑна, анчах темшӗн хӑш чухне манатпӑр ҫавна. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван, пурӑнма аван. Чӑнах та, туссем, ӗлӗк пурӑннӑ пӗрле, пӗр-пӗрне манман. Халь мӗн пулнӑ-ши пире, тахҫанах курман. Чӑн та, иртнӗ эрнекунранпа эпир хамӑр телекуравҫӑсене курман-ха. Нумай пулмасть эрнере икӗ хут тухаттӑмӑрччӗ, Ксюша. Халӗ вара... Ӗлӗк. Ӗлӗк. Халӗ вара кашни эрнекун иререх эпир сирӗнпе пӗрле, туссем. Чӑннипех те, ну халӗ вара, Ваня, атя-ха хамӑр ҫинчен мар, мӗншӗн тесессӗн пирӗн Чӑваш Енре питӗ кӑсӑклӑ, интереслӗ пулӑмсем пулса иртеҫҫӗ. Акӑ, тӗслӗхрен, ӗнер Чӑваш наци библиотекинче тӑван чӗлхемӗре, чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тӗлӗшпе пысӑк наукӑпа практика конференцийӗ уҫӑлчӗ. Унта. ҫивӗч ыйтусем ҫӗклерӗҫ. Сӑмах май каласан, паян та ҫак конференци вӑл малалла пулӗ-ха тата ҫакӑнта мӗнлерех ыйтусем ҫӗклени ҫинчен, мӗнлерех ӗнерхи кун мӗнлерех пӗтӗмлетӳсем туни пирки эпир кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче паллашӑпӑр. Халӗ вара, паллах, тӑван чӗлхемӗр пирки кӑштах каласа илер. Чӑнах та тӑван чӗлхе, чӑваш чӗлхи вӑл пирӗн анне чӗлхи тесе калаҫҫӗ халӑхра. Эпӗ ҫакӑнпа чӑнах та килӗшетӗп. Анне чӗлхи, тӑван чӗлхе, вӑл, паллах... Мӗн ҫуралнӑранпа, ҫут тӗнчене килнӗренпе ӑна пире парнеленӗ туссем чӑваш чӗлхине. Юлашки вӑхӑт пирки калас пулсан, шел те, тен, ачасене пӗр мӗн пӗчӗкрен чӑвашла калаҫтармастпӑр хӑшӗ-пӗрисем ҫапла вӗт-ха. Мӗн пӗчӗкрен вырӑсла пуплеме вӗрентетпӗр, ҫак кирлех-ши, Ксюша? Чӑнах та эпир ашшӗ-амӑшӗсем ачасене ытларах чухне вырӑсла калаҫма вӗрентеҫҫӗ ку пӗрре. Иккӗмӗшӗ тата чылай чухне шкулсене те вот айӑплама тӑраҫҫӗ. Анчах та ман ҫакна калас килет. Енчен те кил-ҫуртра, енчен те килте ашшӗпе амӑшӗ ачисемпе хӑйсем хушшинче чӑвашла калаҫмаҫҫӗ пулсан, ман шутпа, ача вӑл пурпӗрех чӑвашла калаҫма вӗренмест. Ҫавӑнпа та чи малтанах вӑл килтен пуҫланмалла. Ача ҫуралсассӑнах ачапа чӑвашла калаҫмалла пек туйӑнать. Ман шутпа, тӑван чӗлхе вӑл хӑвӑртрах ӑна ӑша хывӑнать пек туйӑнать вӑл мана. Унпа ача хӑвӑртрах ӑна вӗренет. Вот ют вӑл вырӑс чӗлхи те вӑл пирӗншӗн ют чӗлхе. Паллах, эпӗ ӑнланатӑп, пирӗн республикӑра икӗ тӗп чӗлхе, вӑл чӑваш чӗлхипе вырӑс чӗлхи. Паллах, вырӑс чӗлхине те пӗлмелле. Эпӗ каламастӑп ӑна пӗлмелле мар тесе, анчах та хамӑрӑн тӑван чӗлхене манса каймалла мар. Паллах, эпир чан ҫапатпӑр. Вот шкулсенче чӑвашла вӗрентмелле, ача сачӗсенче. Анчах та чи малтанах пурпӗрех. Ҫакӑ вӑл атте-аннерен, ачан ашшӗ-амӑшӗнчен килет. Сӑмах май каласан, манӑн ача чӑвашла калаҫать. Мана та тӑрӑшаҫҫӗ-ха. Кун пек калас пулсан, Ксюша, ахальтен каламасть пуль те икӗ чӗлхе, икӗ ӑс тесе ҫапла вӗт-ха. Паллах. Сӑмах май каласан, кунта чӑваш чӗлхине пӗлекенсем акӑлчан чӗлхине те ҫӑмӑлрах вӗренеҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен чӗлхе мӗн пӗчӗкрен хӑнӑхать икӗ чӗлхепе калаҫма. Тӗрӗссипе калас пулсассӑн, чӑваш чӗлхи вӑл йывӑр чӗлхесенчен пӗри шутланать. Ҫавӑнпа та енчен те эпир чӑвашла калаҫатпӑр пулсассӑн, тӗрӗс каларӑн, Ваня, эпир тепӗр ют чӗлхене эпир хӑвӑртах ӑнкаратпӑр, хӑвӑртах ӑна астуса юлма пултаратпӑр, мӗншӗн тесессӗн чӑвашла евӗрлӗ сӑмахсем тупса эпир шӑпах ҫак чӗлхене тепӗр ют чӗлхене вӗренме пултаратпӑр. Чӑнах та чӑваш чӗлхи ҫине калаҫас пулсан йывӑрлӑхсем пур. Сӑмах май, ЮНЕСКО евичӗпе чӑваш чӗлхи тӗнчере чӗрӗ халӑхсен ҫухалса пыракан чӗлхесен ушкӑнне лекнӗ. Ҫакӑ пире чӑнах та кулянтарать, туссем. Ҫавӑнпа та ҫак Чӑваш наци библиотекинче ҫак чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тӗлӗшпе пыракан наукӑпа практика конференцине ЮНЕСКО пулӑшнипе унта нумай, паллах, вӗрентӳ министерстви те, библиотекӑсен центрӗсем питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ. Кунта ҫавӑн пекех гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗсем те тата вӗрентӳ институчӗ. Ҫак чӑваш чӗлхипе ҫыхӑннӑ институтсем, центрсем ҫак ҫивӗч ыйтӑва ӗнер шӑпах ҫӗклерӗҫ те. Но анчах та лайӑх енӗсем те пур. Ҫак юлашки халӑх ҫыравӗ тӑрӑх, вӑл 2010-мӗш ҫулта пулнӑ, пирӗн Раҫҫейри халӑхсен шучӗпе эпир пиллӗкмӗш вырӑнта. Ҫитес ҫулта пирӗн каллех халӑх ҫыравӗ иртмелле тепӗр ҫул. Енчен те эпӗ йӑнӑшмастӑп пулсассӑн, эпӗ шансах тӑратӑп, пирӗн халӑх йышӗ чакман пуль тесе шутлатӑп тата ҫак чӑвашсен йышӗ ҫав шайрах е тата та ҫӳллӗрех шайра, тен, эпир тӑваттӑмӗш, тен, виҫҫӗмӗш вырӑна тухма пултарасса эпӗ шансах тӑратӑп. Паллах, вӑл чи малтанах хамӑртан килни ҫинчен манса каймалла мар. Тӗрӗс. Ксюша, тӑваттӑмӗш вырӑнта е пиллӗкмӗш вырӑнта эпир? Эпир пиллӗкмӗш вырӑнта. Енчен те ҫапла Раҫҫейри пӗтӗм халӑхсен хушшипе танлаштарсассӑн эпир пиллӗкмӗш вырӑнта. Анчах та ҫак е Раҫҫей Раҫҫейри халӑхсемпе шутласассӑн эпир тӑваттӑмӗш вырӑнта. Чӑнах та, вот тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш вырӑнта пыратпӑр, но шансах тӑрас килет пирӗн ҫак халӑх йышӗ, чӑвашсен йышӗ кирлӗ шайра пуласса тата ҫак чӑваш чӗлхи пирӗн упранса юласса. Но ман шутпа пирӗн чӑваш чӗлхи упранса юлатех. Мӗншӗнне калам-ха. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн республика шайӗнче ҫак чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тӗлӗшпе питӗ пысӑк ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ. Акӑ эпир пӗтӗм халӑх диктантне, чӑваш халӑх диктантне ҫыртараҫҫӗ. пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ библиотекӑра, музейсенче тӗрлӗ викторинӑсем. Каллех викторинӑсем вӗсем чӑваш халӑх историпе, культурипе ҫыхӑннӑ викторинӑсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, пирӗн республикӑра чӑваш наци телевиденийӗ чӑвашла калаҫать. Ҫавӑн пекех унсӑр пуҫне чӑваш наци радиовӗ те пирӗн чӑвашла калаҫать. Тӑван радио. Ҫакӑ вӑл чӑнах та питӗ пысӑк пулӑм. Ҫак ман шутпа чӑваш наци телевиденийӗ пурри, чӑваш наци радиопе тӑван радио пурри вӑл ҫынсене чӑвашла калаҫма хистет. Та ҫынсем чӑвашла калаҫма вӑтанма пӑрахрӗҫ. Ҫакӑ вӑл куҫкӗретех. Уйрӑмах вӑт юлашки 10 ҫулта эпӗ ҫакна асӑрхарӑм. Ҫак чӑваш наци радио уҫӑлнӑ вӑхӑтра шӑпах ҫакӑнта эпӗ пӗрремӗш утӑм тунӑ вӑхӑтра ӗнтӗ ҫынсем чӑвашла калаҫма вӑтаннине туяттӑмччӗ. Халӗ вара уҫҫӑнах чӑвашла хитре шӑкӑртаттарса ҫӑлкуҫ шӑкӑртатса юхнӑ пек хитрен, илемлӗн калаҫаҫҫӗ. Ку мӗн ҫинчен калать? Апла пулсассӑн пирӗн чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ пур-ха малта. Ҫавӑнпа Петӗр Хусанкай ахальтен каламан, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Ҫапла, туссем. Ҫакӑ туссем чӑнах та савӑнтарать пире. Ҫулран ҫул эпир чӑваш чӗлхин шайне ӳстерсе пырасса шанатпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ те ҫак енпе тӑрӑшать, нумай пулмасть. Чӑваш чӗлхин, чӑваш тӗррин сыхлавҫисен кунне ятарлӑ кун уйӑрса панӑ. Ҫакӑ та савӑнтарать, Ксюша. Ҫапла. Тата ҫавӑн пекех пирӗн республикӑра чӑваш чӗлхи кунне те уявлаҫҫӗ, паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӑл Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кун ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче. Эпир яланах ҫакӑнта Яковлев палӑкӗ умӗнче пуҫтарӑнса уяв йӗркелетпӗр, чӑвашла юрӑсем шӑрантаратпӑр, сӑвӑсем калатпӑр, сӑвӑсем вулатпӑр, чӑваш чӗлхине мухтаса хитре илемлӗ сӑмахсем калатпӑр. Чӑнах та, ҫакӑ вӑй-хӑват кӗртет те пирӗн тӑван чӗлхемӗре. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, туссем, республика шайӗнче чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тесе тӑрӑшаҫҫӗ пулсан та, ытларах хамӑртан килет, туссем. Хамӑрӑн пирӗн мӗн пӗчӗкрен ача-пӑчасене чӑваш чӗлхине вӗрентмелле. Чӑваш чӗлхи вӑл пирӗн ҫӑлкуҫ, унта пирӗн вӑй, унта пирӗн тӗрек, туссем. Ҫапла, ахальтен каламан, вӑл йывӑҫ енчен те тымарсӑр пулсассӑн унӑн вӑйӗ ҫук тесе ҫавӑнпа та ҫак тымара пирӗн ват асаттесемпе асаннесен чӗлхине упраса хӑварасчӗ те халь вара илемлӗ юрӑ итлесе савӑнар-ха. Пӗрле юрлатпӑр, туссем. Утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫ малалла. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫ малалла. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Сассӑр кайӑк пулар мар, ҫунна пусса ларар мар. Тав чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Симме сула, симме сула, симме сула парӗнче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Ҫавва сасси, ҫавва сасси, ҫавва сасси ян каять. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Сассӑр кайӑк пулар мар, ҫунна тусса ларар мар. Тав чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Икӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне пӗрле пурӑнар. Халӗ вара пурте пӗрле. Сасӑркай пулар мар, ҫуна тусалар мар, сав чунпа пурӑнар та пирӗн ӗмӗр мар, икӗ ӗмӗрпе мӗне тӑвар та. Пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Икӗмӗрпе мӗн тӑвар та пӗрне лайӑх пурӑнар. Чӑннипех те. Ну, утсем утаҫҫӗ малалла, вӑхӑчӗ те шав малаллах пырать. Питӗ кӑмӑллӑ пулӑм пирки калас килет. Унччен эпир палӑртрӑмӑр Чӑваш наци радио пирки, тӑван радио пирки каларӑмӑр. Халӗ, паллах, Чӑваш наци радиопе тӑван радиона итлекенсен йышӗ ӳсӗ. Мӗншӗн тесессӗн юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен Елчӗк, Тӑвай, Муркаш тӑрӑхӗсенче радиохумсем саракан хатӗрсем ӗҫлесе кайрӗҫ. Ҫакӑн пирки эпир тепӗр сюжетра айтӑр-ха пӑхса илер-ха. Тархасшӑн. Чӑваш наци радиовӗ 2009 ҫулта хута кайнӑ. Ун чухне радиохумсем саракан хатӗрсем республикипе те иккӗ кӑна пулнӑ. Вӗсем Ҫӗрпӳ хулипе Йӗпреҫре вырнаҫнӑ. Тӑван радиоканала вара малтанласа Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем кӑна итлеме пултарнӑ. Тӑван чӗлхепе хатӗрлекен кӑларӑмсене ытти районсемпе хуласенче пурӑнакансем те итлесшӗн пулнӑ. Вӗсем час-часах ыйтусемпе тухнӑ, ҫырусем ҫырнӑ, телефонпа шӑнкӑравланӑ. Ҫакна шута илсе 2019 ҫултанпа Чӑваш наци радиовӗпе тӑван радиона республикипех сарас ӗҫе пуҫланӑ. Ҫак ӗҫе ӗнтӗ эпир тӗллевлӗн тума пуҫларӑмӑр. Кунта калас пулать, пирӗн республика ертӳҫисем те пирӗн ҫакна ӑнланчӗҫ. Пирӗн министерство ҫак ӗҫе туса пыма нумай пулӑшса пычӗ. Вара вот 2019 ҫулта эпир хамрӑн тӑван радиона республикӑна тата анлӑрах илсе ҫитертӗмӗр. Шӑмӑршӑ районӗнче, Патӑрьел районӗнче, Йӗпреҫ районӗнче, Улатӑр районӗнче передатчиксем лартса ҫак районсенче тата ҫывӑхри районсенче пурӑнакансене тӑван радио программисене итлеме май туса патӑмӑр. Паянхи куна республикӑн 70% лаптӑкӗнче чӑваш наци тата тӑван радиосене итлеме пулать. Ҫӗнӗ радиохумсем саракан хатӗрсем ӗҫлесе кайсан Чӑваш Енӗн 95 процентне пирӗн радиохумӗсем хуплӗҫ. Елчӗк районӗнче тата ҫывӑхри ӗнтӗ Каҫал районӗ, Комсомольски районӗ, Патӑрьел районӗ кунта кӗрет. Наци радионе ырантан пуҫласа 100 те 80-мӗш хумсем ҫинче итлеме пултараҫ. Тӑвай районӗнче пурӑнакансем 98 те 310-мӗш хумсем ҫинче. Ку наци радиовӗ. Унтан Муркаш районӗнче пурӑнакансем тӑван радиона 94 те 210-мӗш хумсем ҫинче итлеме пултараҫ. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Нерядово ялӗнче тата тепӗр хатӗр ӗҫлесе каймалла. Кунта 94 те 50-мӗш FM хум ҫинче тӑван радио янӑрама пуҫлӗ. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ пулӑм. Туссем тепӗр хут аса илтеретпӗр. Паян юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗ эрне кун. Чӑнах та кашни кунах вӑл хӑйне евӗрлӗ пулӑмсемпе астӑвӑнса юлать. Вот ҫак паянхи кун ытти ҫулсенче мӗнпе, тӗрӗсрех каласан, юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗ ытти ҫулсенче мӗнпе палӑрса юлнине халех паллашатпӑр. Халӑхсем хушшинчи шайра шурӑ парӑс кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейри реклама ӗҫченӗсен кунӗ. 1942 ҫулта Сӗнтӗрвӑрринче ҫуралнӑ Леонид Серебренникова Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пӗрремӗш степеньлӗ орденӗпе чысланӑ. 1943 ҫулта Канаш тӑрӑхӗнчи Аччара ҫуралнӑ Антон Петров полковника Совет Союзӗн паттӑрӗ ятпа чыс тунӑ. 1992 ҫулта Чӑваш патшалӑх академи капелли йӗркеленнӗ. 2013 ҫулта Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ Кӑнна ялӗнче Михаил Архангелӑн ҫӗнӗ часавайне уҫнӑ. Журналист, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӗмпӗрти чӑвашсен обществӑпа культура центрне пуҫаракансенчен пӗри Иван Кирюшкин Ялавар ҫуралнӑ. Улатӑр тӑрӑхӗнчи Алтыши вара Совет Союзӗн паттӑрӗ Яков Сульдин кун ҫути курнӑ. Ҫамрӑксем алла алӑн утаҫҫӗ, Укӑлча умӗнчи улӑхпа вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ, Авалатан пыракан йӑлапа вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ, Авалатан пыракан йӑлапа. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, Итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма манса Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма манса Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Пӑла тӑрӑхӗнче саламаҫҫӗ, Пӗр салху, пӗр хавас юрӑсем, Пӗр савӑнӑҫ кӗтсе тунсӑхлаҫҫӗ, Халь хут купӑс калан кӗвӗсем. Пӗр савӑнӑҫ кӗтсе тунсӑхлаҫҫӗ, Халь хут купӑс калан кӗвӗсем. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, Итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Ҫуллахи каҫ иртни сисӗнмер, Шурӑмпуҫ савӑлать ҫутине, Тӑлӑх купӑс кӗтсе илеймер, Тӑлӑнтармӑштарать савнине. Тӑлӑх купӑс кӗтсе илеймер, Тӑлӑнтармӑштарать савнине. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, Итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Хӗр чунне йӑлӑнса ҫавӑрмасть, Юратмастӑн пулсассӑн каҫар. Ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть, Таврари пикесем сахал мар. Ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть, Таврари пикесем сахал мар. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, Итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, Итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. На-на-на-на-най, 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 на-на-на-на-най. Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. На-на-на-на-най, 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 на-на-на-на-най. Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Вячеслав Христофоров илемлӗ юрӑпа пире савӑнтарчӗ. Ку ӗнтӗ вӑл, паллах, кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне палӑртать, вӗсене саламласа янӑрарӗ. Чӑнах та, кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне палӑртать, вӗсене эпир саламлатпӑр. Мӗн сунатпӑр-ха эпир вӗсене, Ваня? Ырлӑх, сывлӑх, иксӗлми телей, туссем, пурнӑҫра мӗн ӗмӗтленсем пурнӑҫланса пыччӑр. Сирӗн тӗллевсем яланах пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Ҫулран ҫул, ҫӳлерен те ҫӳллӗ шая хӑпарма пултӑр. Чи кирлӗ туссем, сывлӑх пултӑр. Ҫапла тата, паллах, хаклӑ та юратнӑ ҫынсем яланах юнашар пулччӑр сирӗнпеле, яланах вӗсем сире савӑнтарса тӑччӑр. Слушай, эп пӗлнипе эсӗ ҫӑлтӑрсен ҫулне яланах сӑнаса тӑратӑн. Пур чухне те мар. Ваня, мӗншӗн тесессӗн, эпӗ гороскопа илес пулсассӑн, эпӗ сана унчченех палӑртнӑччӗ ӗнтӗ, эпӗ лайӑххине ӗненетӗп, начаррине эпӗ ӗненместӗп. Ҫапла пултӑр та. Ҫапла, ҫавӑнпа та халӗ эпир ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе паллашатпӑр. Мӗн пӑшӑлтатаҫҫӗ-ха пирӗн ҫӑлтӑрсем, мӗн сунаҫҫӗ-ха вӗсем, мӗнлерех пулмалла-ха паян пирӗн паянхи кун, хамӑра мӗнлерех тытмалла, шӑпах вӗсем пире каласа параҫҫӗ те. Тархасшӑн, пӑхса илер-ха. Сурӑхсем паян тискер кайӑк евӗр пулаҫҫӗ. Кӗвӗҫекен ӗҫтешсем паян сирӗн ҫине пуҫӗсене ҫӗклесе пӑхма та хӑраса тӑраҫҫӗ. Паянхи кун командировкӑна кайни сире пысӑк усӑ парӗ. Вӑкӑрсем паян пуҫпах ӗҫе путаҫҫӗ. Вӗсене мӗн чухлӗ ытларах укҫа ӗҫлесе илесси пачах та канӑҫ памасть. Йӗкӗрешсем вара паян ӗҫ вырӑнӗнче ӗҫ пирки шутласа лармаҫҫӗ, хӑйсем ҫине ытларах пӑхса киленсе лараҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетме тӑрӑшӑр. Раксем юлашки вӑхӑтра хӑйсене начартарах туяҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире ытларах уҫӑ сывлӑш ҫинче вӑхӑт ирттерме хушаҫҫӗ. Енчен те урамра ҫӳреме май пулмарӗ пулсан, кӑсӑклӑ кӗнеке вуласа начар шухӑшсенчен тасалма пултаратӑр. Арӑслансем, паян тус-юлташсемпе калаҫма ӑнӑҫлӑ кун. Тахҫантанпах тӗл пулман ҫынсемпе те тӗл пулма май пулать. Тӗрлӗрен семинарсенче, конференцисенче хутшӑнма тӑрӑшӑр. Хӗрсем нихӑҫан та хӑйсене мӗнле те йӑнӑш тунӑшӑн айӑпламаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем паян сире пур пулӑмра та лайӑх енсем курма сӗнеҫҫӗ. Тахҫан тунӑ йӑнӑшсене тӳрлетме май пулать. Тарасасем паян начар хыпар пӗлеҫҫӗ. Эсир тахҫантанпах кану кунӗсем илме ӗмӗтленнӗ. Анчах та пуҫлӑх сире канма халех ярасшӑн мар. Эсир вара алӑсене ан усӑр, куҫ хӑрать те ал тӑвать. Скорпионсен паян хӑйсен чун туйӑмне шанас пулать. Вӑл сире шӑнман пӑр ҫине лартса хӑварма май памӗ. Ҫывӑх ҫынсемпе пӗчӗк йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Ухӑҫӑсен пуҫӗсене паян питӗ ӑслӑ шухӑшсем кӗреҫҫӗ. Сирӗн вара вӗсене пурнӑҫлама тӑрӑшас пулать. Эсир паян питӗ кӑсӑклӑ вӑрттӑнлӑх пӗлме пултаратӑр. Тукачакисем паян туссене тата ӗҫтешсене хӑйсенчен сивӗтме пултараҫҫӗ. Ку йӑлтах эсир хӑш-пӗр кулӑшла самантсене урӑхларах ӑнланнипе ҫыхӑннӑ. Шыв тӑкансене паян мӑшӑрӗ ҫилентерме пултарать, анчах та кӳренме кирлӗ мар. Ҫитес вӑхӑтра йӑлтах йӗркеллӗ пулать. Тӗпрен илсен, паян сирӗншӗн питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Пулӑсем, эсир шутланӑ тӑрӑх, шӑпа сирӗн валли ним кӑсӑкли те хатӗрлемест. Анчах та ҫӑлтӑрсем ун пек мар пулнине пӗлтересшӗн. Ҫитес вӑхӑтра сире питӗ пысӑк телей кӗтет. Вӗҫсе килчӗ мӑшӑр кайӑк чӳрече патне. Мӗн тери пӑхмашкӑн лайӑх ҫак мӑшӑр ҫине. Мӗншӗн эсӗ пӗччен терӗҫ кайӑксем мана. Ҫунат кирлӗ мар-и терӗҫ шырама тусна. тӑр мана. Пурпӗрех сана тупатӑп, эс те туп мана. Мӑшӑр кайӑк тав тӑватӑп, мӑйпа тӑр мана. Пӗччен пурнӑҫ хыҫа юлтӑр терӗм эп хама. Юрату ман ҫунат пултӑр мӑшӑра тупма. Пурпӗрех сана тупатӑп, эс те туп мана. Мӑшӑр кайӑк тав тӑватӑп, вӑй патӑр мана. Пурпӗрех сана тупатӑп, эс те туп мана. Мӑшӑр кайӑк тав тӑватӑп, вӑй патӑр мана. Мӑшӑр кайӑк тав тӑватӑп, вӑй патӑр мана. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам ӑсатпӑр пурин патне те. Туссем, кӑларӑмӑн иккӗмӗш пай патне те ҫитрӗмӗр. Апла пулсан, пирӗн патра хӑнара тӳрӗ эфирта хаклӑ хӑнасем. Ҫапла, тӗрӗссипе калас пулсассӑн эпир вӗсемпеле паян скайп мелӗпе ҫыхӑнӑва тухрӑмӑр. Ҫавӑнпа та питӗ пире савӑнтарать вӗсем пире кӑмӑл тунишӗн. Унччен эпир сире палӑртнӑччӗ, Чӑваш наци библиотекинче тӑван чӗлхене упраса хӑварас тӗлӗшпеле наукӑпа практика конференцийӗ иртет. Ӗнер пӗрремӗш кун пулчӗ, паян вара иккӗмӗш кун пулӗ. Унта та ҫак тӑван чӗлхене упраса хӑварас тӗлӗшпеле тӗрлӗ ыйтусем ҫӗклӗҫ-ха. Ӗнерхи кун мӗнлерех шайра иртни ҫинчен эпир, паллах, Чӑваш наци библиотекин наци литературипе библиографи пайӗн ертӳҫипе Галина Павловна Соловьевӑпа тата Чӑваш наци библиотекин маркетингпа инноваци пайӗн ертӳҫипе Егорова Надежда Тимофеевнӑпа калаҫӑпӑр тусем. Ҫапла эпир вӗсемпе ҫыхӑнӑва тухатпӑр. Ырӑ кун пултӑр, Галина Павловна, ырӑ кун пултӑр, Надежда Тимофеевна. Ырӑ кун, ырӑ ир. Ырӑ кун пултӑр те. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ сирӗнпе паян ирпе ирех ҫыхӑнӑва тухма. Ӗнер ҫак тӑван чӗлхене упраса хӑварасси пирки чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тӗлӗшпе Чӑваш наци библиотекинче пӗрремӗш кун ӗнтӗ вӑл наукӑпа практика конференци иртрӗ. Мӗнлерех шайра иртрӗ-ха вӑл, мӗнлерех эсир ӑна хак паратӑр-ха? Пӗрремӗш кун мӗнлерех иртсе кайрӗ-ха? Ҫапла, ӗнер пирӗн патра питӗ пысӑк наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Ку конференцие хутшӑнма пирӗн пата Мускавран, Питӗртен, Карели, Тутар, Мари Республикинчен тата Сахалин облаҫӗнчен пирӗн ӗҫтешсем килсе ҫитрӗҫ. Мӗн пирки калаҫрӑмӑр-ха? Ӗнер эпир хамӑрӑн чӑваш чӗлхи пирки калаҫрӑмӑр. Мӗнле ӑна упраса хӑвармалла? Хамӑр ачасем те, пирӗн ачасен ачисем те ҫак чӗлхепе усӑ курччӑр, чӑваш халӑхӗ ан пӗттӗр тесе ҫакӑн ҫак тема тавра интереслӗ калаҫу пулчӗ. Ҫак конференцие камсем йӗркеленӗ-ха ҫавӑн пирки каласшӑн. Наци библиотекисӗр пуҫсӑр кӑна информаци пурин валли те ЮНЕСКО программин Раҫҫейри комитечӗ, вулавӑшсен вулавӑшсене пӗрлештерекен регионсен хушшинчи центр, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ тата Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ тӑрӑшрӗҫ. Ҫак конференцин тӗллевӗ Раҫҫей халӑхсен чӗлхисене упраса хӑварас ыйтӑва ҫӳллӗ шая ҫӗклесси, ҫак ӗҫе анлӑлатса чӗлхе специалисчӗсене тата ытти хастарҫӑсене пӗрлештерсе хутшӑнтарасси, чӗлхене аталантарас ӗҫре ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курасси тата нацисем хушшинчи ҫыхӑнӑва аталантарасси, ҫирӗплетесси. Паллах, ӗнер. Ҫак пухӑннӑ хӑнасене, ҫак конференцие хутшӑнакансене саламлама культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Светлана Анатольевна Каликова килсе ҫитрӗ. Пирӗн Чӑваш митрополин пуҫлӑхӗ митрополит Савватий килчӗ. Вӑл та питӗ тарӑн шухӑшсем каларӗ. Хӑй хам чӑваш пулнишӗн савӑнатӑп терӗ. Чӑваш халӑхӗ хамӑрӑн хитре чӗлхене манас марччӗ, малалла та аталантарасчӗ терӗ. Хӑй Бурятинче пурӑннӑ вӑхӑта аса илчӗ. Чӑваш чӗлхине вӑл вӑхӑтра ҫак 11 ҫул хушшинче илтменнишӗн пӑшӑрханса калаҫрӗ. Халӗ эпӗ тет чӑваш чӗлхине пыл ӗҫ, ну пыллӑ сипет ӗҫнӗ пек ӗҫетӗп, чӑваш телевиденине, радионе кӑмӑлласа итлетӗп терӗ. Вӑл каланӑ хыҫҫӑн ман хамӑн та ҫак чӑваш чӗлхипеле питӗ калаҫас килсе кайрӗ. Вӑл аякка кайсан кӑна вӗт-ха ӑнланатпӑр, мӗнле илемлӗ вӑл пирӗн чӑваш чӗлхи, мӗнле пуян вӑл чӑваш чӗлхи. Ҫавӑнпа та пурте тухса калаҫакансем, Алевтина Долгова, Алевтина Петровна Долгова тухса калаҫрӗ, Чӑваш гуманитари институчӗн специалисчӗ. Вӑл та пӑшӑрханчӗ, хамӑр чӗлхепе, хамӑр чӗлхене сахалрах вӗренеҫҫӗ ачасем. Халь пӗлетпӗр вӗт-ха, Раҫҫей ҫӳллӗшӗнчех закон йышӑннӑ шкулта амӑшӗсем, ашшӗсем вӗсем килӗшнипеле ачисем вӗренеҫҫӗ чӑваш чӗлхине. Ну, хулара пурӑнакансем вӗренесшӗнех мар. Ялта пурӑнакансем те унта тухса калаҫакансем пулчӗҫ учительсем. Ашшӗ-амӑшӗ заявлени ҫырса панӑ пулсассӑн та шкулта уроксем сахал. 3 сехет вӗрентмелле пулсассӑн унта ик эрнере пӗр урок кӑна пулать. Ӑҫтан ача чӑвашла вӗренсе ҫиттӗр ҫак ну, пӗр сехет хушшинче. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ытларах пирӗн конференци ячӗ патшалӑх тата гражданла обществӑн пӗрлешӗвӗсем чӑваш чӗлхине упраса хӑварма пулӑшни. Ҫавӑнпа та граждан обществинчен, общественностьран ытларах килет чӑваш чӗлхине аталантарасси. Патшалӑха кӗтсе лармалла мар пире хушнине. Айтӑр вӗренетпӗр чӑвашла тесе каланипе чӑвашла вӗренейместӗн. Килте ашшӗ-амӑшӗ чӑвашла калаҫать пулсан хӑйӗн ачипеле, паллах, ача чӑвашла калаҫма вӗренет. А эпир калаҫмастпӑр пулсассӑн, ачан мӗн тума вӗренес, кампа калаҫас ун чӑвашла? Питӗ интереслӗ калаҫусем пулчӗҫ. Ҫавӑнпа та пырса курса итлесен тата лайӑхрах. Ҫакна каласшӑн, ӗнер пулса иртнӗ ну, секцисем, пленарное заседанисене записьре Наци библиотекин YouTube каналӗнче итлеме пулать. Эпир ӑна ҫырса пынӑ, ҫавӑнпа та кӑмӑл пулакансен тархасшӑн Наци библиотекин сайтне кӗрсе nbcr.ru YouTube каналӗнче ҫак конференцине килте ларсах итлеме пулать, хутшӑнма пулать, ыйтусем пама пулать. Тархасшӑн кунта манӑн Аха, ирӗксӗрех Галина Павловна патне ыйту ҫуралчӗ. Галина Павловна, эсир наци литературипе библиографи пайӗн ертӳҫи. Шӑпах сирӗн пайра чӑвашла кӗнекесем, чӑваш авторӗсен кӗнекисем упранаҫҫӗ. Ҫак кӗнекесемпеле пирӗн республикӑра пурӑнакансем кӑсӑкланаҫҫӗ-и? Сирӗн пайра ҫак чӑваш литературипе чӑваш кӗнекине вулакансем чылай-и? Мӗнлерех хак паратӑр-ха? Чӑваш кӗнекипе кӑсӑкланаҫҫӗ, мӗншӗн тесен Чӑваш Республикинче ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсем те ыйтаҫҫӗ. Час-часах пирӗн патне е электронлӑ почтӑпа, е WhatsApp, Viber сем урлӑ ыйтса ҫырса яраҫҫӗ, ӑҫтан тупма пулать. Эпир электронлӑ библиотека йӗркелесе пыратпӑр. Ҫак электронлӑ библиотекӑра 1940-мӗш ҫулччен тухнӑ мӗнпур кӗнеке тесен те, пур тесен те калама пултаратпӑр эпир. Чӑваш кӗнекисене, Чӑваш Республики ҫыхӑннӑ кӗнекесене ытларах пайӑшне ҫак тапхӑртисене эпир цифрӑласа, цифровать туса тетпӗр ӗнтӗ ӑна, вулакансем патне ҫитертӗмӗр. Вӗсемпе ҫӑмӑллӑнах паллашма пулать. Унсӑр пуҫне эпир авторсемпе договорсем туса вӗсене те электронлӑ библиотекӑра кӑтартса паратпӑр. Ҫавӑнпа та чӑваш кӗнекине интересленекен, кӑсӑкланакансем нацин наци библиотекин электронлӑ библиотекинчи тӗрлӗ коллекцисенче паллашма пултараҫ. Унта пирӗн Николай Иванович Ашмарина халалланӑ коллекци те пур. Унсӑр пуҫне библиотека Николай Иванович Ашмарин ҫуралнӑранпа виртуаллӑ курав та ҫӗнетсе вулакансем патне, куракансем патне ҫитерчӗ. Мӗншӗн Ашмарина аса илтӗм эп, ҫак конференци шайӗнче пирӗн Николай Иванович Ашмарина халалланӑ ҫавра сӗтел те иртрӗ. Унта тӗпчевҫӗсем Николай Иванович пурнӑҫне, унӑн ӗҫӗ-хӗлне, чӑваш халӑх валли хатӗрлесе варнӑ 17 томлӑ чӑваш сӑмахӗсен кӗнекине тата ытти унӑн хайлавӗсене пӑхса тухрӗҫ, хак пачӗҫ. Хутшӑнакансенчен Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн ӗҫченӗсем Евгений Лебедевпа Татьяна Семеновна вӗсем докладсем туса пачӗҫ, питӗ кӑсӑклӑ докладсем. Унсӑр пуҫне Юрий Виноградов тӗпчевҫӗ вӑл тӗпчевҫӗсем пирӗн чӑваш чӗлхине тӗпченӗ чухне яланах Николай Иванович Ашмаринӑн ӗҫӗсем ҫине тайӑнса ӗҫленине, хатӗрленнине пӗлтерчӗ. Мӗншӗн тесен унӑн ӗҫӗсем нумай енлӗ, анлӑ, чӑваш чӗлхин тӗрлӗ саманчӗсене тӗпчесе вӑл ҫырнӑ. Унсӑр пуҫне унӑн пурнӑҫне хакласа калаканӗ пирӗн Зарубин Андрей пулчӗ. Вӑл Чӑваш Республикин наци музейӗнче ӗҫлет. Ҫавӑн пек питӗ кӑсӑклӑ ҫавра сӗтел иртрӗ. Унсӑр пуҫне паян тата тепӗр ҫавра сӗтел пирӗн пулать. Раҫҫейре нумай чӗлхеллӗ тата культура енлӗ тӗрлӗ енлӗхӗсене упраса хӑварас тӗлӗшпе тухӑҫлӑ ӗҫлемелли ресурссем ҫинчен. Унта та пирӗн хӑнасем те пур, пирӗн республикӑра пурӑнакан тӗпчевҫӗсем те калаҫаҫҫӗ. Вӑл 11 сехет ҫурра пуҫланать, ҫавӑнпа кам Кам май килет хутшӑнма е наци библиотекин каналӗнче пӑхма йыхравлатпӑр. Конференци ҫинчен калаҫас пулсан, ӗнер пуҫланнӑ терӗмӗр. Хӑҫанччен пырӗ-ха ҫак конференци? Тата тепӗр ыйту. Тата паян икӗ кун пырать ҫак конференци. Ӗнерпе паян. Юпа уйӑхӗн 22-мӗшпе 23-мӗшӗсенче. Паян вӗҫленет. Онлайн мелӗпе ҫеҫ. Каҫхи ултӑ сехетчен пырать паян. Питӗ кӑмӑллӑ. Ытти ҫынсем ҫинчен калас пулсан, онлайн мелӗпе ҫеҫ курма пултараҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха? Паллах, каларӑмӑр ӗнтӗ, наци библиотекин YouTube каналӗнче пӑхма, курма пултаратӑр пурте. Хавас пурне. Тата тепӗр ыйту. Юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пуҫланӗ. Ҫак енпе те кӗҫех пысӑк конференци иртмелле. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, Чӑваш наци библиотеки те ҫакӑнта хастар хутшӑнӗ, ҫак енпе ӗҫлеме тытӑнӗ. Ҫак ҫавра сӗтеле наци библиотекипе пӗрле Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ йӗркелет. Унта тӗрлӗ регионсен пирӗн Чӑваш Атӑл тӑрӑхӗнчи тӗпчевҫӗсем хутшӑнаҫҫӗ, республикӑри республикӑра пурӑнакан тӗпчевҫӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Эпир ӑна онлайн мелӗпе ирттеретпӗр. Ытларах пайӗ мӗншӗн тесен хальхи самантра ытти тӑрӑхри тӗпчевҫӗсене хамӑр патра чӗнме хӑрушӑрах тесе каласшӑн ҫул-йӗр ҫавах ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа та онлайн мелӗпе иртет наци библиотекин сайтӗнче ӑна курма пулать. Вӑл пирӗн вунӑ сехетре пуҫланать. Информаци библиотека сайтӗнче пур, программи те унта ҫитес вӑхӑтрах пулӗ. Но халӗ паянхи конференци патне таврӑнас пулсассӑн, паллах, эпир каларӑмӑр, тӑван чӗлхене упраса хӑварас тӗлӗшпе унта халӗ паян иккӗмӗш кун пулать, паян вӗҫленет тесе каларӑр. Анчах та пӗрремӗш куна илес пулсассӑн, мӗнлерех пӗтӗмлетӳсем турӗҫ-ха ҫак конференципе тӑван чӗлхене упраса хӑварас тӗлӗшпе? Мӗнле те пулин, мӗнлерех пӗтӗмлетӳ тума пултаратӑр эсир? Ну, вот эпӗ вӑл конференцинче ир пуҫласа каҫченех итлесе лартӑм. Ман шухӑш ҫапла. Халӑхӑн хӑйӗн тӑрӑшмалла, хӑйӗн чӗлхи упранса юлтӑр тесе. Эпир хамӑр кашни ҫын хӑйӗн килӗнче, хӑйӗн ачисемпе ҫак чӗлхене малалла аталантармасть пулсан, ну, государство кӑна ӗҫленипе, государство кӑна пулӑшнипе чӗлхене упраса хӑвараймастпӑр. Ҫавӑнпа та килте Ачасемпе чӑвашла калаҫмалла. Хамӑр ачасене чӑваш ҫыннисен чӑваш чӗлхине вӗрентмелле. Ҫавӑнпа та общественность тӑрӑшуллӑ пулсан чӗлхе пурӑнӗ-ха, чӑваш чӗлхи пӗтмӗ тесе калаҫӗҫ. Паллах, оптимистсем эпир пурте. Унта Мускавра тухса Мускавран килнисем тухса калаҫакансем калаҫҫӗ. Тепӗр 30 50 ҫултан 20 чӗлхе кӑна юлма пултарать. Ҫав 20 чӗлхе хушшинче пулатпӑр эпир. Ҫакӑ питӗ шухӑшлаттарать. Вырӑс чӗлхи юлма пултарать, китай чӗлхи, акӑлчан чӗлхи, чӑваш чӗлхи пӗтме те пултарать. Мӗнле кӗске вӑхӑт вӗт-ха вӑл, 30 тата 50 ҫул. Ҫавӑнпа та пурте пӗрле тӑрӑшасчӗ чӑваш халӑхӗсем. Сирӗн пата ҫавӑн пек каласшӑн сире чӑвашла хамӑн чӑваш, хамӑрӑн чӑваш чӗлхине упраса хӑварасчӗ. Чӑнах та чӑваш чӗлхи ҫине калаҫас пулсан йывӑрлӑхсем пур. Халь вара лайӑх енсем ҫине калаҫар-ха. Мӗнле ҫитӗнӳсем пур? Чӑваш чӗлхине вӗрентес енӗпе, чӑваш чӗлхи аталанни енӗпе. Ҫитӗнӳ пирки калас пулсассӑн, ман шутпа, кунта Галина Павловна шӑпах ҫакӑн ҫинчен, ырӑ пулӑмсем ҫинчен каласа хӑварма пултарать пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн чӑвашла кӗнекесем, эп пӗлнӗ тӑрӑх, тата аудиозаписьпе те, аудио ҫырӑннисем те пур авторсен, авторсен паллӑ литература классикисен эсир дискӗсене кӑларни ҫинчен те пӗлетпӗр эпир. Тавах ыйтушӑн, питӗ вырӑнлӑ ыйту. Чӑнах та эпир чӑваш литературине, чӑваш культурине аталантарас тесе наци библиотека ӗҫченӗсем чылай тӑватпӑр. Пирӗн библиотека сайчӗнче литературӑллӑ Чӑваш Ен 100 вуламалли кӗнеке портал пур. Ҫак порталта эпир чӑваш ҫыравҫисен чи сумлӑ хайлавӗсене эксперт ушкӑнӗпе пӗрле, халӑхпа пӗрле пуҫтарса йышӑнса библиотека сайчӗ ҫине лартнӑччӗ. Кунта вӑл список ҫеҫ мар, унта электронлӑ кӗнекесем те, чӑваш ҫыравҫисен электронлӑ кӗнекисем. Унсӑр пуҫне ҫак паянхи кун унта кӗнекесем ҫеҫ мар, аудио записьсем те, аудиозаписьсене пирӗн чӑваш артисчӗсем вулаҫҫӗ, итлеме те, паллах, вӗсене кӑмӑллӑ. Кашни уйрӑм ҫак порталта уйрӑм баннер мар, уйрӑм пай та пур. Унта аудиокӗнекесем тесе ҫырнӑ. Унсӑр пуҫне кашни кӗнекерен те, ытти пайсенчен те кӗнекесен аудио материалне, форматне вулама, итлеме пулать. Но ҫитес вӑхӑтра эпир ҫак аудиокӗнекесене планшетсем урлӑ, телефонсем урлӑ вулама май туса парасшӑн. Унсӑр пуҫне каласа парасшӑн, халь паян паянхи кун эпир ҫӗршывлӑхри чи сумлӑ, чи вулакан кӗнекене суйлатпӑр, халӑхпа пӗрле сасӑлатпӑр. Паянхи кун 3000 яхӑн халӑх ҫак сасӑлава хутшӑнчӗ. Пурне те телекуравҫӑсене, пире куракансене, итлекенсене ҫак сасӑлава хутшӑнма ыйтатпӑр. Вӑл вулакан Чӑваш Ен 100 вуламалли кӗнеке сайтра е наци библиотекин сайтӗнче унта кӗме пулать. Хӑвӑра килӗшнӗ хайлавсене кӗрсе вулама пултаратӑр. Паян сасӑлама пултаратӑр. Паян унта 15 авторсене чи нумай вуланакансен хушшинче Илпек Микулайӗн «Хура ҫӑкӑр», Мраньккан, Салампи Александр Артемьевӑн тата ытти нумай кӗнекесем пирӗн кашни вуланӑ кӗнекесем, мӗн пӗчӗкрен вуласа ӳснӗ кӗнекесем, вӗсем пурте унта пур. Хӑвӑр ҫеҫ мар, сирӗн тӑвансем, аҫӑр-аннӗрсем те ҫак сасӑлава хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пӗрле суйласчӗ пирӗн ҫак ҫӗршывлӑхри чи сумлӑ, чи хаклӑ кӗнекене. Эсир ҫӗнӗлле ӗҫлесе пыни чӑнах та савӑнтарать, шантарса калама пултаратӑп. Хам та Чӑваш наци библиотекин сайтне кӗрсе час-часах кӗнекесем вулатӑп. Тата ҫавӑн пекех ҫак Чӑваш наци библиотекин сайчӗ питӗ пуян пулнине палӑртмалла, мӗншӗн тесессӗн шӑпах ҫакӑнта республикӑра мӗнлерех пулӑмсем, кам ҫыравҫӑсем, пирӗн тӗпчевҫӗсем ҫак чӑваш чӗлхине пысӑка хурса ӑна тӗпченӗ ҫынсен пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗпе те паллашма пулать. Ҫавӑншӑн сире питӗ пысӑк тав. Ну, шел пулин те, уйӑрнӑ вӑхӑт вӗҫленсе пынӑран ӗнтӗ ҫавӑнпа та сирӗн пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунас килет-ха? Кӗнеке нумайрах вулаччӑр. Пирӗн, эсир калар, сайтра кӗнеке нумай, а пирӗн библиотекӑра татах та нумай. 2 миллион ытла пирӗн кӗнекесем тархасшӑн ҫӳрӗр библиотекӑсене, вулӑр кӗнеке. Чӑваш чӗлхине те манса ан кайӑр. Кӗнекесем ҫитмест пулсан наци библиотеки сайтне кӗрсе пӑхӑр. Май килмесен сайтсем ҫине кӗме районти библиотекӑсем урлӑ илме пулать вӑхӑтлӑх усӑ курма. Тархасшӑн вулӑр. Питӗ кӑмӑллӑ. Чӑнах та, кӗнеке пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ тесе ахальтен каламан пуль ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнеке вуласа хамӑр тавра курма анлӑлатса, паллах, тӑван чӗлхемӗре упраса, чӑвашла вуласа, чӑнах та хамӑрӑн ҫӗршыв ятне ҫӳллӗ шайра тытса тӑрасчӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Эпир сире тав сӑмахӗ калатпӑр ирех пире савӑнтарнӑшӑн. Эпир вара аса илтеретпӗр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, паян пирӗнпе эпир скайп мелӗпе наци литературипе библиографи пайӗн ертӳҫипе Галина Павловна Соловьевӑпа тата Чӑваш наци библиотекин маркетингпа инноваци пайӗн ертӳҫипе Егорова Надежда Тимофеевнӑпа калаҫрӑмӑр. Чӑнах та, эпир вӗсемпе тӳрӗ ҫыхӑнӑва тухрӑмӑр. Сире вара питӗ пысӑк тав сӑмахӗ. Сире эпир малалла та ӗҫре ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Вӑй-халӑрсем яланах ҫӑлкуҫ пек тапса тӑччӑр. Тавах сире пирӗнпе пӗрле пулнишӗн. Ҫапла пултӑр. Тӗл пуличчен. Тӗл пуличчен. Вот ҫапларах, юлташӑмӑрсем, эпир кӑмӑллӑ пулӑмпа, кӑмӑл ырӑ кӑмӑлпа хамӑр кӑларӑма пӗчӗккӗн вӗҫлесе пыратпӑр. Паян сирӗнпе пӗрле Иван Архипов. Тата Ксения Алексина пулчӗҫ. Ҫапла, эпир сирӗнпеле сывпуллашмастпӑр. Эпир сирта эфирта тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр. Каҫхи ҫӑлтӑр пекех ҫутататӑн ирчченех, санпа ҫӑмӑл калаҫма, ӑшӑтатӑн чунӑма. Утни акӑшӑн туппи, сасси кайӑк юрлани, итлеме пулать ирччен, шурӑм пуҫӗ киличчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Туйӑм курӑм улшӑнать, пӗр санпа чун пурӑнать, юратнӑ чухне чӗре ҫурӑлас пекех тапать. Тӳпери ҫӑлтӑрӗнче пӑхма вӑл питӗ хитре, анчах манӑн хитререх вӑл кунтах вӑл чӗрере.